na yan, hatod sa inyo kan pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio. Time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ito ang Bombo Radio Naga. Bas Paradio Bombo! The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programang ini atong sindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Priyatong Split. Diyos maray na pagkaaga mga kabombo na Diyos maray na pagkaaga sa Satuya Putabi na mga kaagraryo. Welcome po digdi sa Satuya na ika-23 na edisyon na kana Satuya po na programa na Kapeasin Baretang Agraryo. Ako Giraray, nasa indo po nga mga kaibang lingkod si Bombo Legibara. Ang programa ini atod po sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kana proyekto man na splita. Kana kalis po na ika-22 na edisyon na kana sa Tuya Putabi na programa. Nakaibanta niya to si Kaagraryo LV Arinas sinapag-ulaya na sidapit po sa Kalakawan Kandar Adjudication Board. Alagad sa presente sa ika-23 po na edisyon kan sa Tuyaman na programa baigwa po tabi kitang makakaibahan. Siya po sa tuyang nakaibahan kan first episode kung sin sa ipong pihiras ang bilog na dibisyon kana Department of Agrarian Reform. Sa ngunyan, liwata siya pong makakaibahan, tanganing magtauman nin mga paribagong mga istorya ning accomplishmento. Tayong po asin po nagpapadagos na lakdang Kandar Bicol. Sa pagi po tabi kayan mga kaagraryo sa liwata, makakaibanta niya to si Kaagraryo Gay L. Labad, ang OIC Assistant Regional Director for Operations ng Department of Agrarian Reform Regional Office 5. Kaagraryo Gay, good morning po. And of course, pagbati po muna sa Satuya Putabi ng mga kaagraryo. Go ahead po. Hi, Diyos maray na aldaw po. Good morning, Kaagraryong Leia. Hilingan po yata kita haloy-haloy na so nagbabalik po ako. So maray na aga sa mga nagdadangog as naghihinanyog kan sa indong programa. Ugma po akong makaeriba ka, Kaagraryong Leia. Alright, kasong inot po ma'am, sabi nga ni Kenzie, Kaagraryo Kier, ang sa indo po nga nakaibahan sa first episode. Pero nahiling po kamo personal and magmo po ako na ikang sa kuya mga kaibahan na sa presente. Pero bago po kita magpasiring duman sa kuya mga kapota na kumusta po ang panahon dyan sa lugar na sa indo pong kinamumugpakan na sa presente. Maray-brahay mambaga, medyo makulimlim lang ang panahon pero parang okay naman. Lalo na siguro ang mga morning shower lang. Sa probinsya kang Albay, medyo
nag-uuran-uraning diit, pero warm na warm tayo dito sa kinalalagyan natin sa opisina. So, ugma po kami na maging bisita otro sa Bombo Radio program nindo. Excited po kaming makairiba ka, ka-agraryang Leia. So, yaan po kami, tayo kaming maray na balita sa mga parauma sa buong rehiyon kang Bicol. Okay po, diretsyon ko na kang December 11 na kairibata po ang mahigit 5,000 na parauma sa Camarines Sur po ini, probinsya kang Camarines Sur. Ugmahon po sumaghapon ta duman kang aldaw na ito. Do arog man ang panahon nag-uran, nag-init, pero dahil po kayang para ang kaugmahan kang mga paraumang yaon kang aldaw na ito. So, nanaupo kita ning gulping land titles sa mga parauma. Tulong klase po yan. Ayan. Pinanginutan po yan kan sambuya pa lang namamayo sa departamento. Secretary Conrado M. Estrella III. Yan pong nakaputi. Ano po? So, yaon din po si Yusek Kaysel Celeste of our Field Operations Office. Yusek Joseph Angelo Martirez of our Support Services Office. And ang sa tuya pong our very own Yusek Ninya Taduran, taga-Erika po yan. Tulo pong undersecretaries ang nag-iba kay Secretary Estrella. Sa aldaw na iyan, tanag na upong tulong klaseng titulo po. Sarong regular itong mga CLOA, pangaduwa itong e-titles, hari sa project split. And ang pangatulo po, itong iapot na Certificate of Condonation with release of mortgage. So, amay po ang naging pamaskota sa indang mga parauma. Mahigit po 5,000 na parauma. Nakaresibi kayo niyong early Christmas na pigdara po kan samuyang Department Secretary. Yes, ka-Agrario Leia. Yes po, nahihiras na ni ka-agraryo gay, sinangyari po ka kalihis na December 11, kana presente po yan na taon, kung saan nga ni po nagsagibo ang DAR ng distribution po kan mga titulo ng daga, condonation certificate and certificates of registration, kung saan po kukonsiderar ang nasambitan niya to po na aktibidad, kung po makasaysayan na event para po yan sa agrarian reform sa Bicol. And pasirin po kita ka-agraryo. Alagad, syempre nawara mga kabong ka-agraryo sa linya. Ini po tabing kaulay. Pero syempre, yan nga ni po sinaon ng bitan ni ka-agraryo gay. Ito pong mapadapit sa nangyari po kanaon ng bitan niya itong petsa. Kung saan po mga ka-agraryo, nagtatao ning syartong pagsadiri po kanadaga asin na legal na seguridad. Kadakol nga ni saradan kita sa mga naimbitaran sa tuya po tabing mga pag-iriba digdi po sa lawkan na sa tuwing estasyon na imbitaran na magpartisipar sa nasambitan niya to po na activities kung sa personal na nahiling kan sa tuya po tabi ng mga pag-iriba sunaon ang bitan niya to pong pagdestrover po kana tituluman ning daga. And talagang personal nasa inda pong nahiling si kaugmahan na mababakat po digdiman sa lalawgon kato po tabing mga benepisyaryo na iyo pong nakareseber kana titulo po kana daga. Sabi nga ni Ken na talagang direkta po na nasisimbagan si Haloy na pinagahalat kana sa tuya po tabi na mga parauma sa pagi po mga ka-agraryo kana aktibidad man na ini. Sa mga oras po tabi, medyo inaalata lang sa linya, luwat pong makabalik si ka-agraryo gay, nagkaigwa lang po na waraning supply kan kuryente sa lugar na sa inda pong kinamumugtaka na sa ngunyan. Halat-halat lang po mga ka-agraryo, si mga naging nanyog sa satuya po tabi sa mga oras na ini. Pero sabi tangani po, bako lang, ito pong titulo ng daga, ini pong condonation certificate o COCROMS and certificate of registration na maging din po pinag-distribuer si farm machinery and equipment na pigkondusir po sa may parte ka na Pili Camarines Sur. Kung saan, pinag-atindiran po tabi yan kan mga halangkaw man
na opisyal po kanadar. So talagang sa paagi kan aktibidad na ini, mahiling tanya to kung gurano ka importante. Ano po, para sa mga parauma, partikular, digdi po sa Bicol Region ang siring po tabi na event. Sabi nga ni po, pinagasarong serbisyo sa daga, utang relief, asin po makinarya plus sa organisasyon. So sa inkapa, so talagang full pack. Ano po, etong nangyari man, kanakalihis na December 11, kana presenti po tabi na taon. So sabi talaga, eli po marahay-rahay, ana siring po tabi na klasika na aktibidad para po sa mga agrarian reform, digdiman na partikular sa lado po kana Bicol Region. Dahil aramtaman po baga, patagos po na pagtuto ka kanadar, sinasambitan niya to po ng mga agrarian reform. So yun na po giraray sa linya si Ka-Agrario Gay. And syempre po pa siring po kita Ka-Agrario Gay, ano po dumasa ko yung panduwa nakaputan sa sarap pong aktibidad. Nag-abot po sa 6,926 na titulo, asin po condonation certificates ang na-distribuer na nagsasaklaw po yan sa 11,000 na ektarya po ning daga, asin na kinabang digdi po si 5,000 na mga parauma sa 7 probinsya po kan Bicol. So ano po ang pigsasabi kan mga numero na ini, dapit po sa hewas, asin epekto po kan programa kandar sa rehiyon. Ay, opo. Ang pagtauta po ning mga titulo sa satong mga parauma, pagpapatunay na kita desidido asin determinadong mapagsilbihan ta po sinda. Ang titulo po kandaga, very important ka Agrario Leia. Kita nga ning mga bakong parauma, ang pangarap ta po baga pag ma-retire mabakal ning daga. Sa mga tanom-tanom kita. Sinda po, dahil nakaipuhan mangarap dahil itinauna po sa pigahalat ninda ning mga titulo. Ang titulo po kandaga, proof of ownership. Mayo na sa imo dyan makaka-challenge, iyan lalo na nakapangaran sa imo, katunayan na pagsadiri mo na iyan. So, ang tendency po kang nagsasadiri, nagkakaigwa ning kaugmahan as in determinasyon man na lalong pa yamanon ang daga sa siring sa pagtanom, asin paghanap ng iba pang mga pagkakakitaan hali sa daga. So, yan po ang pagtaon ng titulo, both ceremonial and meron din po yan na economic. Later mamamati po kayan ang economic effect dahil marahay ang hope ta po ikakarahay kang buhay kang paraumang nakaresibi kayan ang true sa paagi kay ini pong mga titulo. So, nasabi mo po, gulpi ang nakakuha kayang mga titulo. And meron din po na nakakuha na i-upload man na certificate of condonation with release of mortgage. Ibig po, ang sabihin kang kukrum, si dati pong nakakuha na ng titulo ng daga, kaya puhan po baga magbayad ng amortization. Dahil man po libre ang daga. Pero dahil po sa lay na ipinagpasa kang 2023, ini po ang New Agrarian Emancipation Act through RA 11953. Ang mga parauma po na dating may utang sa amortisasyon ay dahil na kay po magbayad dahil sinda po pinatawad na sa pagbayad kay ining mga amortisation ninda. So technically, mayo na pong utang. Kita po baga nga may mga housing loan, nag-ahadit kung paano makabayad. O ini po mga parauma dahil na mahadit, makaka-focus na magtanom, asin maghanap ng mga bagong pamamaraan. Paano palalong mapapalago ang produksyon kan sa indang mga daga. So, ang kaugmahan po kang parauma, dahil na po siya maparahadit paano daw, makabayad kang mga amortisasyon, lalo na sige pong burubagyo, hindi sa Rehiyon Bicol. So, aram ko po si mga nakaresibi kang kokrum, garo naman po nakaresibi ng magayuno na pamaskungon niyang December 2025. So, hagad mi lang po, katamanan ng daga, dahil pagpabayaan na mayong tanom, makamurumundo, kung mahiling tang makatapos kang gabos na efforts today, mampikasikaso ang daga. So, hagad mi po, sa gabos na nakako, kay ini yung kokro, mayo na po kamong haditan,
ang sikasuon ta pong mapakinabangan ta ang ining mga dagang tinaupang gobyerno para po lalong magrahay ang buhay kan sa tong mga pamilya. Alright, so naunang bita ni Ka-Agrario Gay, dumanano sa sayang nasambit talagang mahiling tanyato na bako lang nga dokumento kundi pagbabago ni na buhay. Sabi nga ni po kayan talagang bawas stress, asin na isipon na sa pamilya and totoong ginhawa asin po ang paglaom na daraman kanasambitan niya to po na itinatao sa lado mana kang dar. And Ka-Agrario Gay, para po sa mga dokumento, may kasabay man pong farm machinery and equipment asin iba pa pong supporter services. So paano po makakatabang ini pong mga makinarya asin po serbisyong ini sa pagpapatas po ka na produksyon asin po pagpapagian ka na trabaho kan sa tuya po tabi na mga parauma. Opo, pagkataumi po ning daga, igdadagdagan mi pa ning panigunda ini po ang mga sa pamaagi kaning mga farm machineries and equipment. So with this equipment, we hope to have a more efficient farming para sa mga parauma. Mababa din po ang sa indang gastos as in oras na pikugugo lalo na sa land preparation. Dahil na po mga para sakit lalo na din sa pag-ani kung igwa pong mga harvester ang sarong aldaw na pag-ani kayang gibuhon sa sarong oras. So mga dakula po ining tabang sa satuyang mga parauma. Pag nagbababa ang cost of production, ma-lead po ini to higher income. And syempre po, gusto naman po makamati na ng modernong agrikultura at sa itong mga parauma sa Bicol. So hopefully, ni pong mga pigtauming mga traktora, thresher, igwa pa po dyan mga howler, ang apod, ito po bagang kung nagpapabakal ka ng mga gulay, dali mo na kaipuhan kareta. So, igwa na pong howler. Pigpailing po yan naman kay sekretary. Umahon siya na hiling niya. Ining mga Suzuki Carry, pwedeng laganan ning mga natong. Pigparahiling niya sila o kay itong sabi niya, very relevant ang ining pigpanautan at gamit pang transport ng mga panindang natong asin iba pang gulay. So, nahiling niya po yan. Banggitin ko, meron din po dyan portion na in partnership with National Irrigation, pigtaan po ang sarutang arbo ng modernized irrigation system. So, nagkaigwa po ng solar-powered pumps para po mas madahay na po magparagasto sa konsumo ng electricity. Dati po, ang gasto ninda, 450,000 a month just to operate their irrigation system. Ngunyan po, na-bring down na daw ang gasto kang ining arbuta sa bula ning into 7,500 na lang a month ang sa indang electric consumption. Dakulaon po yan na ginhawa Ka-Agrario Lea dahil mahigit 400,000 ang sa indang natipid. So ining kwartang ini makakatabang sa inda, makakadagdag sa panggastos bako na sa kuryente. So, ini po saro sa mga simpleng paagi na nahiling tang magayon ang tabang sa satuyang mga parauma asin sa indang organisasyon. Ang pagtaumi pong tabang, i-stress po, dapat po grupo, organisado po ang satuyang mga parauma. Tademan po kita makataoning for individual. Ang manera kang pagtaoning asistensya, pipaagi sa mga iapod na ARB organizations, kaya po sinda pigo-organisa maging mga kooperatiba. Alright, syempre po sa satuya nga pagpapadagos ka nakapotan, Ka-Agrario Gay, para po sa mga parauma, asin na presentin po sa aktibidad si DAR Scholars. May mga nakapagtapos na, asin may trabaho na, asin iba po nga presenting nagkaklase. Ano po ang importansya kang DAR Scholarship Program? Digdi po sa pagpepreparar kan mga sunod na henerasyon nin mga leader, asin po profesional sa sektor ning agrikultura. Iyo po, tama. Ka-Agrario, gulpi po kitang mga naging scholar na poon pa kang 2001 na remember ko. Kadaklang po dyan ang mga kurso ninda kang panahon ining mga agricultural related. Pero iwan din po mga nag-take ng mga 4-year course na yaon na po unyan. Kaya ribami na po sa opisina may igdi sa DAR. So maugma po na ining mga hubinis kang panahon
na kaeskwela through the scholarship given by our department, and now they have become workers in our permanent workers in the department. So, yan po mahiling mo sa litrato. Ang iba po dyan naka-uniform na hali po yan sa mga scholars na ngunyan mga empleyado na kang sa tuyang departamento. Si Secretary po nagtutubod na dakula ang magiging tabang kang mga hobinis. Ano po, maabot ang aldaw, sindana po ang malid kan sa tuyang departamento. So, pigi-encourage na po ang mga hobinis na mag-entra sa agrikultura. Ano ang uso ko yung yan, gadihara po na po, ka-agraryo, layang mag-adal ng agriculture ang mga hobin. Pero, the same with Secretary, sana po pakusugunta ang sa tuyang mga hobinis na mag-entra sa agriculture and agriculture related courses para po masustain daan sa tuyang mga napunan sa larangan ng agrarian reform and agricultural development. So ugma po kami gulping nag-abot ng mga hobinis kang aldaw na ini. Mang iba-iba po yan, may estudyante, igwang mga SK, igwang haling CBSUA. So, sinda po, pinapasalamatan mi and naugma kaming makairiba sinda. Alright, so sabi nga ni po kaya ng Jovenes, ano po ay natutuong pag-asa kang agrikultura. Lalo na, kinakaipuanta niya itong mag-invest sa kaubenan sa presente dahil sa romansinda sa mga malalauman sa nasambitan niya to po na sektor. And kasabay kayan, ka-agraryo gay, edi po para sa mga dugang niya to pang kahapotan na perang nga beses na po para na pinjente ini nga distribution activity uli po sa raot kan panahon. Sa ibong po kay ni idinagos pa manggiraray ini pong aktibidad. So ano po ang pigpapahiling kay ni? Dapit po duman sa paninindugan, salado po kang DAR na may atodang serbisyo sa mga parauma maski po may siring na kaulangan. Ay po, actually po dapat October kami ma-distribute, kaya lang po magkakasunod na bagyo ang nag-abot naman kang October and November. Pero siring pa man po, may bagyo, umayo, tuloy lang po ang satuyang pagpapanaon ng mga titulo sa satuyang mga parauma. Sabi po kung sa mo yung sekretaryo, babagyo ngayon ng titulo at support services para sa mga ARP. So, hindi po nagpapahiling kan sa iyang commitment. Asin gusto niya po na dagos-dagos lang ang serbisyo sa satuyang mga parauma. Hindi po sa Bicol, ka-agraryo, kung nariparo mo, diba kita erratic ang weather. Taana po, minsan mainit, minsan bigla na sa nang mauran, iguana naman nagde-develop na bagyo. Pero kahit po medyo na-delay ning kadiit, talagang ining aldaw na ini ako naniniwala kang pitsaon siyan po ang aldaw na napili para sa satong mga parauma. So pasalamat po kita sa kagurangnan, maski medyo na-delay ning kadiit po, kang aldaw na ini nag-uran man, pero nag-init utro. So ugmahon po kami na nadagos manggirarayan sa tuyang land title distribution and Cochrane distribution and certificate of registration for our ARPs. Ka-agraryo, maugmahon po kang aldaw na ini. Minsan po baga may pigpap nadidelay lang diit, pero siguro dahil nagrahi naman ang panahon mayo na po makakapugol sa tuya para talagang idagos na ini. So, pasalamat po kami sa mga nag-abot din ng mga parauma, minsan mauran-uran sa endang pinaghalian. Region-wide po ini ka-agraryo. So all provinces of Bicol came to the province of Camarines Sur para po kita sarabay na magpanao asin magresipi kay ining mga mehoras hali sa gobyerno. So talagang malaog digdi itong sinasabi niya itong bakong kaulangan. Ano po? Si raot kan panahon na sa mandato. Pigiinot, si kapakanan po kan mga parauma. Sa pagi kayan, syempre po sa mga dugang niya to pangkapotan, nasambit po umama kagraryo gay na ang objeto kang DAR, imairani po ang gobyerno sa mga tao. Sa pagi po, kana pananaon daga, pagbura kang utang, ini po nga pagtatauman ng suporta asin pag-invest sa edukasyon sa pagi po kang DAR scholar. So paano po rin doon masasabi
na mas namamatean ng unyan kan mga parauma sin jóvenes eni pong presensya man kan gobyerno. Ang sa tuya pong mga serbisyo kaagraryo, dinadarata po closer to the people. Ano po? So, sa paagi kang mga land title distribution, nakakairiba din po kang mga taga Bicol ang satuyang mga namamayo from the central office. Very, very important po na napapaabot naman sa satong mga bossing sa Manila ang sentimento kang mga taga Bicol. So, ugma po kami na sa Aldao, ini kang December 11, nagkirilingan po both the central office people, the regional people, sa panginginot po kan samuyang regional director Ruben Chudor Sindak, mga head po kang mga manlain-lain na probinsya and Bicol, as in yaon din po dyan ang satuyang mga MARO, Municipal Agrarian Reform Program Officers. So, yaon din po si mga manlain-lain na mga partner agencies, hali po sa DA, sa NIA, sa DOLE, sa CDA. Ano po, ito pong mga titulo, pigperirmahan kang mga Register of Deeds, manlain-lain po yan. Na RODs nagtarabang para makaluwas mapirmahan po ang mga titulo nindaga. So, ugma po kami na kakulpi pong mga partner agencies, iba-ibang ahensya kan gobyerno, nagkasundo magtarabangan, mag-convergence para po on this particular day. Gabos po kita nakasirbi sa tuyang mga bossing, ang mga bossing ta po ang mga parauma. So, kung tutugutan mo po ako, kaagraryo, mapasalamat ko ta ako sa mga nagtabang sa Samuya, kang Aldao na ini, so mga partner agencies po. Pasalamatan ko din po ang Samuyang host sa Camarines Sur, ang Provincial Local Government Unit of Camarines Sur. Salamat po for always hosting, providing the program venue. Napakalaking tulong po ang itinatao sa tuya sa itong mga partner LGUs. Alright, so siguro po sa satuya nga panghure na kapotan kay Kaagraryo Gayas, sa pagi po ka mga lakdang na inikang darasin po kan gobyerno, so paano po kita matatabangan na may angat ang kalidad kan buhay, kan sa to po maparauma, asin ano pa po, si mga puperindang lauman sa DAR, sa maabot po nga taong 2026, asin po sa mga masunod man na taon. Yes, sa maabot pong taon ng 2026, dagos-dagos lang po ang satuyang pananaon ng mga titulo ni Daga. As hindi lang po kami mapundo sa pagtaon ng titulo ni Daga, dudugangan tapayan ng support services na kaipo para po makaabante ang satong mga parauma, lalo na sa larangan ng modern farming. So, iyan pong lauman po, iyan mga farm machineries and equipment, iyang mga certificate of registration para po maorganisa ang mga farmers organization, as in, ang tabang po kang sa tuyang mga kairiba sa gobyerno, partner agencies, sa LGU, dagos-dagos po ang samuyang convergence para po gabos na kaya tanggipon para sa itataot po yan, kaagraryo. Salamat din po sa itong partner media for helping us disseminate this information. Very important habang din sa mo para madangog ka mga kagiriba. Pasalamatan ta po sa itong mahal na Pangulo, ang satuyang Department Secretary Conrado Estrella III, sa iya pong itinaong panahon, maski mauran, maski may bagyo, nag-aabot po siya sa satuyang rehiyon. So, thank you po, kaagraryo. Pasalamatin ko po. Otro, ang samuyang namamayo kang opisina, si RD ang apod mi sa iya, and then samuya pong Arda for administration, Arda Herald Tambal, asin ang samuya pong regional adjudicator Rarad na netke. O sinda po, diretso ang tabang para po gabos kita maka given ng distribution. Next year po, lauman ang masurunod na distribution, mas gulping titulo, mas gulping ipapanaong
for machineries and equipment. Ibahan po nindo kami otro next year ka-agraryo. We hope to see you in our next distribution activities. Salamat po. Sulong Agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Alright, there you have it, mga ka-agraryo. Salamat po sa Satuya na nakaibahang bisita. Si Satuya po tabi ng mga ka-agraryong naghinanyog. Iraray po advance Merry Christmas po sa Gabos and Padagos na mag-antabay po sa mga sunod na edisyon na kan Satuya po na programa na Kapeasin Baretang Agraryo. Giraray, na programang ini inatod po sa Indokan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kan proyektong SP. Sa indong nadamo at ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong SPLIT. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.